Tuh. Ya Allah, dagang amat sekarang musim lockdown begini. Coba dulu mau di bakal gua Selandia Baru. Gak bakal gua jadi tukang sayur begini. Dagang udah 6 tahun, mana bini kagak nambah-nambah. Wih, kambing New Zealand ternyata gede-gede, gemuk-gemuk kayak gua. Beda sama kambing gembel di kampung gua. Wah, kalau gua jual pasti gua kaya nih. Woi, beli woi. Astagfirullahaladzim. Banget, banget. Panas padang rendang. Enak dong. Ada garam nggak, Bang? Aduh, garam habis, Bang. Enggak, Bang. Kemarin beli garam 200 gram, asin ya. Di sini. Mana juga garam asin, Bang? Asin kan juga. Ini kayaknya ada apa tuh tadi nih? Buang gua. Enggak, gua mau nyari sawit jadi kurang garam. Terus gua beli garam bisa asin sih. Bayangin aja coba. Coba gua pengen beli garam di warung kali manis. Oh, Madin. Semua garam juga asin. Yang manis mah gua nih. Udah sekarang selain garam beli apa lagi, ayo? Beneran. Jengkol lihat begini bisa dijualin. Buat gua no, jengkol gede-gede. Lu jual pare aja pahit semua. Sabar, sabar. Mana kamu belakang kalian dulu nih. Belinya kayak gini. Oh. Iya tuh, Bang. Yang kalian ketemu. Gila. Ini orang di kebun siapa nih? Peot semua. Beli, Bang. Gua beli. Oh, lu beli. Gua kira nyolong. Masih sama. Lu jadi beli kayak gua tiba pakai toge lu. Gua nggak jadi dah. Jengkol peot. Bawang halus-halus. Timun. Ada yang kecil, ada yang gede. Bongkeng semua. Jagung ada bulunya. Maaf Bang ya, sorry gue pindah ke tempat lain aja. Maaf Bang ya. Bangun begini om, udah baru habis. Cuma nanya garam doang ya Allah. Ampuni hamba ya Allah. Ampuni hamba. Udah, mudah-mudahan ini mah dapet pembeli yang waras lah. Tadi kagak bener melulu. Kalau dagang lagi sepi. Woi, ngedumel aja lu kayak nenek-nenek kurang nyiri lu. Astagfirullahaladzim. Gua mau beli nih. Ini orang. Ya elah, masa gua ondel-ondel lu kata. Aku mau mandi. Ada apa lu? Buset, mau beli jengkol nih seperempat. Tapi Ini- jangan yang bau, ada nggak? Bodoh, rendang gua udah wangi, soalnya gua ini pakai molko tadi semalam. Wah, yang bentak lu. Muka lu nggak meyakinkan. Ayo besar gua. Ini tumben-tumbenan amat tuh ke sini. Ya elah, namanya temen lama. Kayaknya nggak ada perasaan itu kan yang Ya elah, udah tenang, tenang, udah tenang, tenang. Halus itu mah, halus. Jengkolnya setengah nih, Bang, Pak. Timunnya nih. Apa setengah ini? Lebih begini. Ya elah, jangan makanya, Bang, sama anak yatim. Aku juga anak yatim. Ya lamaan gua. Lu mah baru kemarin, gua mau udah 6 tahun lebih jadi anak yatim. Timun sekilo nih. Terus apa lagi? Cabe dah, cabe. Cabe boleh seperempat boleh. Wah, waktu gede, cabe seperempat. Pedas, Pak, segini banyak juga. Cabe gua manis, bener. Pedas nggak Oh, yang bentak lu. Muka lu nggak dipercaya, Pak. Bentakan gua lu. Astagfirullah. Nih, seperempat nih. Seperempat. Oh, kan lebih setengah biji. Ya elah, pakai dipotes segala. Lebih kok setengah biji juga. Ini orang pulang lewat mana kali? Oh, apa lagi ayo? Tomat jangan ada yang buat ada. Itu kayak spesial untuk kotak gua pesen dari pasar itu. Lu mau ngomong sama serius sama bercandanya, kebanyakan bercandanya, Pak. Udah muka kayak Bruce Lee. Nih, coba ada nggak setengah nih? Ini tumben alat belanja banyak ini, gua curiga. Oh iya, lu mau halus sama gua kan lagi bantu temen ini. Ada acara apa emang ini? Oh no, kambing gua lahiran. Tempe, Pak, tempe. Tempe baru kan kemarin nih, Pak. 3 hari yang lalu sih. Eh, buset. Kalau lu mau mah udah ambil lah. Setengah harga boleh ya? Ya, Gratis, nggak apa-apa. gratis. Oh, bahaya nih. Bang Bang lari soalnya ini gua. Ntar gua kasih senyuman gua, Pak. Ih, goblok. Manis sih, Pak. Gua kesel dagang satu, nggak beli satu. Kenapa nih, Pak? Buset. Nanya itu, nanya itu. 3 empuk udah jadi. Brengsek ya. Iya, tadi mau lu santet, Pak. Abak. Tahu. Kan gua dudukin ya mukanya tuh. Sampai lebaran, apa sampai lebaran haji? Lebaran aja udah, apa lagi ayo. Udahlah itu aja lah. Coba hitung, hitung yang benar jangan sampai lebih. Mau makan sini apa dibungkus nih? Bungkus aja lah. Oh no, anak pada nangis sudah. Timun sekilo 45.000. Eh, buset. Ji, lu nggak ada mau lama kok deh. Oh iya. Iya. Tenang, ntar kok untung nih tempe nih. Atuan 6.000 nih. Jadi berapa? Yang ini sama lu mah 5.900. 6,5 dah, 6,5 dah, nggak apa-apa, 6,5. Dan 6.800 lah yang ini dah. 7.000 dah, 7.000 dah, 7.000. Ya udah nggak apa-apa dah. Oh ya udah. Ya bego udah gue bego ya. Ini tomat setengah goceng. Ya. Jengkol. Yang lain mah 25. Sama lu jigo dah. Saya lu bayar apa udah gua. Iya. Kasihan tuh lah, hati-hati bener. Sama cabai seperempat jadi 6.000. Semuanya jadi 70 dah. 70. Kita dulu Pak, ya. Ih, udah soal kemarin itu mah. Aduh, tipu lagi aja gang ini mah gua. Bang Haris dong.